La Union nabigbig kas Best LGU kan Best Waste Management Implementer iti Region 1. Kabayatan na nasurukupat aribong umili iti Ilocosur, nagdumar iti rice distribution impaay iti gobyerno. Dagitaken dan dumaadamag iti Region 1 isang bay ni Bridget Marcasi Pangusfian. Nabigbig ti environmental programs ken initiatives ti provincial government ti La Union kasarunod ti panakabigbigda kas Best LGU ken Best Waste Management Implementer iti entero a Region 1. Ti pamadayaw ket impaay ti DENR Region 1 kabayatan ti 2026 Philippine Environment Month gawad kalikhasan culminating program. Resulta daytoy ti awanan sarday a suporta ti PLGU kadagiti programa ken proyekto para iti panakapaduras ken panakataripato ti aglawlaw iti probinsya. Nasurok duagasot aman nalon manipod iti umuna ken maikadwa a distrito ti Pangasinan na tinakipasat iti naipatungpal a farm mechanization technology demonstration. Panggap ti aktibidad nga ipakita ken ipabigbig dagiti baro a teknolohiya iti panagtalon a makatulong tapno mapapartak ti produksyon, mapalag-an ti trabaho iti talon ken maksayan ti gastos dagiti mannalon. Pasat daytoy ti panakaisakad ti modernisasyon ti agrikultura ken mapaduras ti produktibidad ken pagbiagan dagiti mannalon iti probinsya. Imawat iti sag 10 kilos a bagas manipod iti gobyerno tinasurok 4,000 na kwalipikado a benepisyaryo iti Santiago, Ilocos Sur, iti Calman. Paset daytoy iti umuna at tranche ti rice distribution iti sidong ti Local Government Support Fund, financial assistance to local government units. Manamnamamot ang may patungpal ti may kadwa at tranche ti rice distribution para kadagiti indigent, low-income earners, persons with disabilities, kin miyembro ti vulnerable sectors ken daddumapay. Nasurok 5,000 na local ken overseas employment tinaijaya kadagiti job seekers kabayatan ti Aksyon Balawan Job Fair 2026 nga impatungpal ti lokal a gobyerno katinulong ti Dole Region 1 ken DMW Regional Office 1. Dumanon iti 19 na local employers ken 3 a licensed overseas recruitment agencies. Tinangijaya iti nagduduma at trabaho ken in-demand a factory positions ijay Taiwan. Nangipaay matlaang ti serbisyo ti PRC, SSS, Pag-ibig Fund, PhilHealth, ken PNP. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.